all nilip youth amahang ke thek misen pen katalon pon lakhain koi rapho nilip MAC constituency ke parlo panjan ram lekthe arong pathu aklamalong ingdeng pho ke pleng all nilip youth amahang ke thek misen pen talon pon all nilip youth lake nilip angkang along kedo riso ejang doan thorom khei chipu pepin pen isi kaching rom ponasong lo nilip arlo kiduk kisung do anta ar jabra pet chisong rapet si kedam tang anta sayang deng pinang an ki chun pon sitami dolo labang so song mahang ki pathek ar ni pen ni phai ingkoi ranar kep chitia chiklo suri hini ra ingkoi ra pli ar ni an ki ningkan pho an plenglo lasi ningkan pho an ki pleng alira lon pen panjan ram lekthe arong pachu aklamalong talon ponlo bangso mai along aluhi sarpo aman pen KAC CEM Dr. Tuliram Ronghang chitongdun manpeng aluhi aman pen MLA Darsing Ronghang nilif MAC Pavitra Rongpi phapangjang aluhi aman pen Chukihola Higher Secondary School Principal Dr. Ranjit Ronghang Longmir Jeng College Principal Dr. Bibison Rongpi Deopani College Principal Buson Rong Parlapen Ong Dongke Thekiding Atum Chitongdun si Aliralon Pidun Nilif Chukihola Penili Tuma Pherangki Tharson Teron Nang Kilo Berta News Report Public TV Karbianglo Laso ningkan isek laso amehang ke thek katalon piningan indeng pholo laso lang nilphan manpeng alu sar po hisap si nilphan hang ponlo lasi nang chitong lo lapen kapre ka sayang deng ave lasi alang dum nang ke hang teng ben sinili bang lo lapen ke alang tum pin puro lo nang pidun hala pin puro ta me sini abang ne tum ke deng pontang dolo lapen hala ke deng pon pian da me ke deng ponje pon si bori pon po pusili bang dak pon lo lahai bang niltum national political party pon niltum chingbai pon mo apor sinang than po lag de Tiger project ki biji alama niltum chingbai belang non da proposal ta bang belang konsil lo proposal ta bang belang la pen chingbai da chingbai pon pela chapo pon Ram lekhi pathua klam panjana long ingdeng pho all ni libyun mehang thegani itum talon kon lo bine labangso amai along itum kachupapon alhi sarpu Dr. Tuliram Ronghang Karbiang Autonomous Council CM Bangsi alang li itum phan nilip arara phaning na pathe de kanglo lapen ke alang li hin pe itum phan towar pen chenglo itum phan hospital 100 bedded hospital sitamena people wa chak kanglo lapen ke nilip along kenang ji an a development bang isi pe isina pichun pi dekang bu bese alang lihin pen itum phan lam chang pi dekang lo lapen ke itum long ka chupa pon degree college guest of honors tamil tum jitong lo Dr. Ranjit Ronghang Principal Chukihola Higher Secondary School lapen ke Dr. Bibison Rongpi Principal Longmir Jeng College lapen ke Mr. Buson Rong Principal Deopani College alang litum sitami labang somai long jitong lo lapen ke Karbiang Autonomous Council team Karbiang lo IMAC lapen ke board chairman lapen ke VDC chairman tumas sitami labang so all ni libut ang ling professional long na jitong do lapen ni litum all ni libut ahir dan sitami pini labang so ningkat phok cho honi tum CM Dr. Tuliram Ronghang aphan nilitum ahir pen memorandum sitami pidun lo hala dana tum isi ke hang ngela lo je ningkang thom kebra pho ningka 35 years lo ilitum phan pini arnianta executive member EM kipi pon pe jara pitha semitum jongdon lo lasi isi ke hang mala lo ni tumang ke nili phan sitami none phong bang ke EM na pi pon ji posili jom hang don lo lapen hini bang ke ilitum hang don bang ke la lo Rista hidi pen toko langsung ke Cihelara towards me black topping nam pinang ji pa hang don lo lapen ke Chukihola along 100 bedded a hospital nam pinang ji puda ni tum hang don lo lapen ke college tamena pinang ji pu ili tum hang don lo lapen ke inglong anak school hai mesen lapen ke teacher ki pinang ji lahai sida metum hang lo lason se to kaprek kenang je sone tum pini hang lo lapen ke
laso teng selang li isi pe isi na pe chuni po doktor tular mo hangpen nanti cak dun lo halabang ko pusi palongko di halabang itu lagi anam sikang waita pena jong si mane abang puapan Barnabas panjong si waita pamane panjong si raja siso pani waita pada hempuan nam sikang waita lagi non ke pavitro bansi hempuda kan pailo asi alam pe chiki che thasi jara sain denga jumpo lasi na to da hirjume pido nangi na to chera pe to nangi ethe dake nili bahawar ke hek pik dan nili mulo nili to pramenta itu chiki che than be la be chera be alam ida principal ke kota Dr. Ronjit Rongha Karbiang bongke dan degree ke om naik ke alang ini lain itu jauh lagi Karbiang bongke degree lok sila ke laki market dilihat emang searculan apa Rongan tuh dah nak aci le kok dia kata naik bagaimana dia kata naik bagaimana tu Rongan tuh dah tu naik pula lasi lagi people doktor alang ni ke master degree pass lo Socialism pass lo, LLB pass lo, alam ni diet pass lo, alam ni diet pass lo, topik lo dili, mune dah lo isada, narke bato kya lo, narke, kar dia ambong ke, laana degree ke awe pina, lata naloma, nili bala waskito jata, itu jer, mana prinsip doktor Ronjit Rongha, lanjut kali na. Ako doktor bibi sondrong pida donang nata principal nata lata tinggi bagai kali bagala principal college of principal longir je college of principal lata kali na beta ako dak deopani college lo